Abi hoş geldin. Hiç hoş da gelmedim açıkçası. Yine yasakların olduğu bir videoyu konuşacağız. Yine bir yerli dizimiz Rütük tarafından 2 bölüm program kapatma cezası aldı. Hem de aynı yapım şirketi Gold Yapım yine gündemsel bir dizi yarattı. Cezasını aldı Rütük tarafından, nasibini aldı. Yani çok üzücü olaylar bunlar. Bu hangi dizi? İstersen biraz diziyi konuşalım. Sonra da genel olarak neden böyle şeylerin yaşandığını konuşalım. Kızıl Goncalar dizisini konuşacağız. Senin de biraz önce bahsettiğin gibi Gold Yapım önderliğinde çekilen bu yapımı Necati Şahin yazıyor, Ömür Atay çekiyor. Başrollerinde Özcan Deniz, Özgün Amal ve Mert Yazıcıoğlu var. Çok sağlam bir konuyla geldi. Zaten dizinin tanıtımları yayınlanmaya başladığı andan itibaren Özgün Amal'ın farklı bir karakterle karşımıza çıkması, hikayenin galiba güzel bir yolculuğa çıkıyoruz izlenimi yaratmasıyla birlikte ilk bölümü yayınlandı ve ortalık bir anda karıştı. Geçen hafta ikinci bölüm yayınlandı. Ortalık daha da beter karıştı. Özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın devreye girmesi, bütün de bu konuda devreye girmesiyle birlikte dizi 2 hafta karartma aldı. Yüksek bir miktarda para cezası da aldı. Önce diziyi konuşalım. Beğendin mi diziyi abi? Diziyi gerçekten ilk 2 bölümüyle beğenmiştim ama ilk bölümünü izlerken seninle de konuşmuştuk telefondan. Bu diziyi bu Türkiye koşullarında umarım kapatmazlar ve farkındalık oluşturan, sosyal medyada da konuşulan ve her iki tarafı da aslında eleştiren güzel bir dizi yaratılmıştı. Bu yüzden de umarım önü kesilmez diye konuşmuştuk. Bunu konuştuk. İkinci bölüm çıktı. İkinci bölüm çıktığında zaten 3. bölüm çekimlerine dair haberler vardı. Dizinin çekim izinlerinin iptal edilmesi, tarikatlar tarafından dış çekimlerde çok fazla baskıya uğraması. Onunla alakalı dizinin yapımcısı Faruk Turgut bir açıklama yaptı hatta hatırlarsan. Hastane çekimlerimiz iptal oldu ama siz bunu kapatamazsınız. Biz stüdyoya geçeriz, bu diziyi çekmeye devam ederiz dedi. Bu yasaklara rağmen Kızıl Goncalar dizisi devam edecek diye bir açıklama yapmıştı. Faruk Turgut zaten Kızılcık Şerbeti'nden nasibini almıştı ve ona karşı savaşmaya devam ediyor. Şimdi medya daha tek kutuplu bir hale gelmiş oldu. Herhangi bir eleştiri yaptığınızda şu anki sisteme veya önceki olaylara dair bunun yapılmasını istenmeyen bir karşı duruş var yani. Sadece Rütük özelliğinde de değil, herkesi rahatsız ediyor gündemdeki herhangi bir olayın bir dizide işleniyor oluşu. Halbuki biz bu ülkede yaşıyoruz ve dizilerde sonuçta gündelik olayları anlatırken ne anlatsın? Mesela kadınların şiddete uğradığı dizileri mi anlatsın? Küçük kızların cinsel istismara uğradığı dizileri mi anlatsın? Töre cinayetlerini mi anlatsın? Eril dizileri mi anlatsın? Veyahut mafya dizileri yaparak gerçekçi olmayan seri katil hikayelerini anlatarak insanları bunu mu meşrulaştırsın? Yaşanmamış olan tarihi hikayeleri mi anlatsın? Bunları mı istiyorsunuz? Bunlara ceza kesilmiyor. İnanılmaz şiddet var dizilerimizde, hem psikolojik hem gerçek olarak çekilmiş olan. Çok rahat çekiliyor bunlar. Özellikle küçük çocuklar üzerinde bu sene çok fazla dizi çıktı ve hepsinin setteki güvenlikleri tartışılabilir. Onları bile bilmiyoruz. Yaşadıkları hikayeleri zaten birkaç dizide konuşmuştuk. Hiçbir ceza almıyor. Mesela diziler, örneğin şöyle bir dizi de vardı, biz bunu da konuşmuştuk. Tek şeyi okumak yerine zengin erkekleri ağlamak olan bir kadının hikayesini izlediğimiz bir dizi vardı. Çok da reyting alıyor. Baktığımızda bu diziye hiçbir şey olmadı. Şimdi Kızılcık Şerbeti mi sıkıntılı? Kızıl Goncalar mı sıkıntılı? Burada ben bir art niyet arıyorum hocam açıkçası. Ve Kızıl Goncalar'ın ben aslında ilk 2 bölümünü izlediğimde geçmişe dair bu ülkede yanlış yapılan her şeye bir eleştiri olduğunu gördüm. Yani şu anki iktidar bir eleştiri değil sadece. 28 Şubatçıları da eleştiri var. 15 Temmuz olaylarının öncesinde bu FETÖ dediğimiz yapılanma da bir tarikattı. Sonra bir terör örgütüne dönüşmedi mi? Hepimizi yaralamadı mı buradaki şeyler? Bu ülkenin meclisi bombalandı. Vatandaşlarımızı kaybetmedik mi? Sokağa çıkarak bu ülkeyi korudu yani vatandaşlarımız. Şimdi böyle bir durumlar yaşanmadı mı? Tarikatların kendi yapısını anlatan ve geçmişteki bu askeri zihniyete de eleştiride bulunduran, her iki tarafa da eleştiri yapan ve bunu da çok ortadan anlatan bir dizide ne rahatsız ediyor? Tarikatların anlatılması mı rahatsız ediyor? Tarikatları kötüleyen bir şey göremedim ben şu ana kadar. Hem de ben mesela tarikatlara daha uzak bir insan olarak dünyalarını görmem ilginç oldu. O sakal kesme sahnesi falan olsun. Farklı dünyaları anlattı. Türkiye'de kaç senarist böyle bir şey yazabilir? Kaç kişi bu hikayeleri biliyor? Mert Yazıcıoğlu'nun oynadığı karakter mesela inanılmaz derinlikli bir karakter. Onu ileride göreceğiz. Farklı bir şeyler denenmeye çalışılmış hikaye aksında ama biz diziyi konuşmak yerine dizinin başına gelenleri konuşuyoruz. Bu çok üzücü ki reytingleri de iyi açılmıştı. 5'in üzerinde açılmıştı ilk 2 hafta özelinde. Yani dizi şimdi hem izinlerin iptal edilmesi, hem böyle yasaklar alması, hem para cezasına çarptırılmasıyla resmen nasıl çekilecek diye düşünmeden edemiyor insan yani.
Hani bence Gold Yapım'ın burada geri adım atmayarak en kötü dijitale çevirerek dijitale satması gerekir böyle bir diziyi. Madem televizyona yapılamıyor. Oyuncu kadrosunu tutup böyle bilinçlendirecek bir şeyler yapılması lazım yani. Neden? Hani sadece bilinçlendirmek için de demiyorum. Bu dizi normal komedi dizisi de olabilirdi. Her iki tarafı da alaya alan bir dizi de olabilirdi. Bunları yapabiliyorduk eskiden böyle şeyleri. Çok güzel hareketler, bunların ilk serisini açın. 2010'larda yayımlanan. Bir de çok güzel hareketler, bunlar ikiye açın. Ne kadar özgürlükler anlamında televizyonda geriye gittiğimizi göreceksiniz yani. Eskiden acayip şakalar var. Benim yüzüm kızarıyor izlerken ama bazı şeyler de sınırsızdır yani. Televizyon biraz bunun için de noktada gelmişti. Sınırsızlıktan kastım yani kötü şeylere alet edilmesi değil insanların. Ama toplumda var olan şeylerin de gösterilmesi gerekiyor diye düşünüyorum bence. Sadece Rütük özelinde bakılacak kadar dar bir örneklem değil bu yani. Yani bunun daha arkası var diyorsun. Bunun çok büyük daha arkası var. Tamamen politik aslında. Şundan dolayı da çok üzülüyorum. Böyle bir dizi çıkıyor. Bu dizi ceza alıyor. Bu ülkedeki hiçbir entelektüel insan veya hiçbir muhalif insan ses çıkartamıyor. Aksine dizi diyor bu ne ya, böyle dizi mi olur diyerek eleştiriyorlar ve destek veriyorlar buradaki cezalara. Sansüre destek veren bir yapı var yani. Herkes sansüre destek verebilir mi bir ülkede? Bizim ülkemizde farklı düşünceleri olan insanları kim savunuyor abi mecliste falan? Zaten o zaman sansür olmaktan da çıkıyor. Bu toplumsal bilinç oluyor bir anda. Sansür toplumsal bilinç olmaya başlıyor. Benim ahlakıma ters kardeşim mevzusuna geliyor. Ama böyle bir toplum değildik. Ama bazı sıkıntıları aşarken şimdi daha da kötüye giden bir tarafın iyi olmasıyla diğer tarafın cezalandırılması gibi bir durum var. Ama aslında herkes cezalandırılıyor böyle olunca. Biz izleyemiyoruz böyle güzel dizileri. Bak hakikaten senaryo açısından da eleştiri yapmasa dahi iyi bir hikaye var. Tarikat mevzusunu falan bırakın. Gerçekten güzel bir hikaye var yani. Normal herhangi mesela çok böyle Avrupa'yı bir karakter bile olsa o yarattıkları karakterler öyle bile güzel olabilirdi yani ki yeni bir damar yakalanmaya çalışıldı bence Gold Yapım'da. Hani Kızıl adından da hep gidiyorlar. Muhafazakar seküler çatışması kurarak iki tarafında geçmişte veya şu an yaptıkları yanlışları anlatarak aslında birleştirmeye çalışan bir dizi yaratmaya çalışıyorlar. Hem Kızılcık Şerbeti'nde hem de bu dizide. Ama nedense yapılamıyor yani. Birleşmemiz istenmiyor belki de. Dizinin arka planındaki durumunu çok konuştuk. İstersen biraz hikaye, oyunculuklar üzerinde konuşalım. Zaten bu dizi duyurulduğunda Özgün Amal yıllar sonra ekrana dönecek diye görmüştük. Bir başörtülü karakteri oynuyor zaten kendisi. Özcan Deniz zaten özellikle Total ve AB'de çok büyük bir kitlesi olan bir oyuncu kendisi. O da bizi çok şaşırtmıştı. Genç bir yıldız var, Mert Yazıcıoğlu. İnanılmaz bir karakteri oynuyor, Cüneyt. Ya Mert Yazıcıoğlu'nun kariyer projesi. Kesinlikle kariyer projesiydi. Çocuğun da şansına bak yani hani hayatı zaten bir noktada belki geçen sene kötü gitmeye başlamıştı yaşadığı bir olayla birlikte. Dizisi de tutmamıştı. Böyle bir kötü gitme eğrisi vardı. Çocuk kendisini o ara iyice geliştirip hiç belki de ona uygun olmayacak bir rolü seçerek öyle benimseyerek oynuyor ki şu an. Kariyerini bambaşka seviyeye çıkartıp en üst seviyedeki oyunculardan biri olma seviyesine gelebilecekti. Abi dizi herhalde hani 2 bölüm sonra yayınlansa bile yine bir şekilde ceza alacak gibi duruyor. Yani buradan full aşk hikayesine çevirsen yine ceza alırsın. Çünkü yine bir yere dokunduracaksın. Böyle bir hikayede o kadar safe gidemezsin yani. Üzüldüm. Mert Yazıcıoğlu bu hikayedeki bak o kadar star oyuncunun arasındaki şu ana kadar benim gözüme çarpan vay be dedirten tek oyuncuydu mesela. Darma Duman'dan sonra üzülmüştüm gerçekten. Orada da iyi oynuyordu ama dizinin TV'de sevilmeyeceği biraz aşikardı. Ses tonu bile değişmiş adamın ya. Onu bile hiç böyle bozmadan yapabilmesi gerçekten çok hoşuma gitti. Belli ki çok uzun süre çalışmış. Tabii ya bu diziye büyük ihtimal 5-6 ay ayırmıştır yani. Bayağı da zaten farklı projelerde kendisini görmüyorduk. Dilersen biraz hikayeden bahsedelim. Dizinin başında da gördüğümüz ikiz kardeş var ve bunlar bir şekilde, çok da spoiler vermeden söyleyelim, ayrılıyorlar birbirlerinden. Bu iki bebek, bir Özcan Deniz'e, öbürü de bebeğin biyolojik sahibi olan Özgün Amallar'da oluyor. Özgün Amallar o çocuğu büyütüyorlar. Bu arada deprem bölgesinde yaşayan bir aile onlar. Daha sonrasında deprem olduktan sonra İstanbul'a taşınıyorlar bir tarikatın vasıtasıyla. Özcan Deniz de bir psikolog. Bu şekilde bu iki farklı ailenin birbirlerine yakınlaşması ve birbirleriyle olan çatışmasını seyrediyoruz aslında hikayede. Evet, aslında iki kardeş var biyolojik olarak. Onlar yıllar sonra birbirleriyle karşılaşıyorlar ama daha birbirlerinden haberdar değiller. Bir şüphelenme durumu var Özcan Deniz'in oynadığı Levent karakteri üzerinde. Hani kendi eşinin evi terk etmesi ve bu kadınların nereden geldiğini anlamlandırma çabasıyla birlikte şunu da görmüş olduk. Yavaş yavaş onlar aynı evde yaşamaya başlayacaklar gibi duruyor. Bana ilerleyen bölümlerde öyle hissettirdi. Çünkü Özgün Amal da şu an yaşadığı tarikatta veya o şu anki eşiyle çok memnun değil. Eşi de zaten onu aldatan
bir karakter. O tarikat içerisinde yaşanan olaylar da gerçekten güzeldi. Bu arada börek sahnesi demişken Rütük'ün bahsettiği konu börek sahnesi üstünden bir ceza. O çok enteresan. Ya işte her şeye bir kulp bulabilirsiniz. Dizide bu arada Rütük'ün normalde karışmak istese karışabileceği farklı şeyler var. Onlara hiç değinmemiş. Aslında ben o tarz bir şey bekliyordum. Hani bir işgüzarlık yaparak bakın bu bize uymaz diyerek farklı bir şey bekliyordum. Hiç oralara girmeyip direkt börek sahnesine girmeleri de çok tuhaf olmuş. Orada da Özgün Amal'ın karakteri bir noktada bence haklı. Yani çünkü kaliteli bir mal üretmek gerekebilir. Bir noktada ucuz tereyağıyla bir satış yaptığında o tereyağı bile değil ürettikleri. Büyük ihtimal margarinin bir türevi. Ve bu ya ne konuşuyoruz abi? Tereyağı konuşuyoruz. Buna ceza veriyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada dizinin ilerleyen bölümleriyle alakalı bir sorun var sana. Şimdi Cüneyt karakterinin babasıyla alakalı şöyle bir durum söyledi Erkan Avcı'nın canlandırdığı karakter. Orada belirsiz bir durum var. Öldü ölmedi gibi konuştu. Annesinin öldü ölmedi gibi konuştu. Cüneyt karakterinin babası Şeyh olabilir mi? Erkan Avcı'nın canlandırdığı karakter de bunu biliyor olabilir. Bu yüzden de onu ayrıcalıklı tutuyor olabilir. Çünkü onu çekim teknikleriyle de aslında Mert Yazıcıoğlu'nun canlandırdığı Cüneyt karakterinin ayrıcalıklı bir kişi olduğunu bize hep gösterdi. Seçilmiş kişi. Evet, gerçekten bir Mehdi gibi bir rol biçmişler ona, giyim tarzıyla, konuşmalarıyla, o köprünün üstündeki diyaloglarıyla birlikte yaşına göre çok olgun. Geçmişinde büyük travmatik olaylar yaşamış, babasıyla da ilgili sorunları olan ama çok da aklı başında gibi de duran bir genci izleyeceğiz. Özellikle Levent karakteriyle, yani Özcan Deniz'in canlandırmış olduğu karakterle olan terapi sahnelerindeki konuşmalar çok güzeldi, yani ne kadar derinlikli konuşuyordu. Bu tarz bir olay olabilir. Sadi karakteri de kendi kızıyla evlendirerek bu mevzuyu çözmek istiyor olabilir aslında. Oradan güç mücadelesine geçmek isteyebilir. Ama hepimiz biliyoruz ki özellikle o karakter Özgün Amal'ın kızıyla olacak zaten. Hikaye ona doğru gidiyor. Tabi burada Özcan Deniz'in kızının da güzel bir hikayesi var. Burada benim mesela çok hoşuma giden bir detay, hani herkesin özellikle tarikatlar konusunda sürekli bir eleştiri yaptığı bir durum varken Özcan Deniz'in ne kadar seküler bir baba olarak kızına yarattığı o sınav baskısı var ya, bence o hikaye de çok kaliteli bir hikaye. Çünkü bakın arkadaşlar, hani siz tarikatlar konusunu eleştiriniz falan ama seküler tarafta da baktığınız gibi çok büyük sıkıntılar var. Yani birbirlerine çok benziyor bir iki taraf. Ne kadar birbirlerinden çok ayrı olsalar da babanın kızın üstündeki hegemonyası, kızın kendi içinde o hissettiği psikolojik baskı aslında iki tarafında birbirine çok benzeyen paralel hikayeler. Tabii abi, baktığımızda şöyle bir şey var. Kızın üvey annesi bir doktor ve Almanya'ya kaçmak istiyor ve kaçıyor. Almanya'ya giden doktor mesajı da verilmiş orada. Ve kızı sevmediğini söylüyor direkt kendi psikiyatrına. Daha sonrasında izin belgesini alarak kaçıyor. Kızı onu aradığında telefonda hiç onunla konuşamıyor bile, yani kendi kızı olmadığı için ve onu hiçbir zaman sahiplenemediği için. Babası onu hep baskıyla böyle büyüten, daha eski tarz bir yapıda bir adam, böyle hani İşte okusun, kendi ayakları üzerinde dursun diye full böyle zorluyor kızı. Ama kızın da psikolojik sıkıntıları var. Yakıp yıkıyor ortalığı. Bir panik atak geçirme gibi durumları var. Kendi içerisinde zorlanan bir mükemmeliyetçi yapıda büyütülmüş. Bir dede var. Dede zaten ölecek, yatalak olarak yaşıyor. Onun durumu var ya, şu kızın da yaşadıkları çok normal değil o evde. Evet, o şeyi güzel anlatmış yani. Yani aslında çocuk büyütme kavramının hem seküler hem muhafazakar ailelerde ne kadar yanlış metotlarla yapıldığını bize çok güzel bir şekilde gösteriyor bence. Hem mesela Özgün Amal'ın kızı üstünden, onda baskıcı bir babası var, hem de Özcan Deniz'in kızı üstünden. Aile baskısı, çocukların psikolojik yaşantılarının ne kadar berbat hale geldiğini ve bu iki ailenin de birbirinden çok ayrı, daha demin dediğim gibi seküler ve muhafazakar iki aileler. Ama aslında birbirlerinden bir farkı yok çocuk büyütmeleri de. İkisi de müthiş bir derecede psikolojik baskı uyguluyorlar çocuklarına. Ve bunu bu dizi gösteriyor bize. Evet, gösteriyor. Şöyle, ikinci bölümde bir sahne vardı. İşte Özgün Amal'ın kızı tahtada bir örneklem kuruyor. Dede de onu izliyor. Orada mesela daha önce kapalı kızların okula alınmaması ile ilgili bir örneklem kurarak çok zekice bir sahne yazılmış. Orada bir ders veriyor aslında o adama, kaç yaşındaki bir akademisyene. Çok güzel yazılmış bir sahne de vardı. Ve şunu görmüş olduk. O iki tane genç kızın aslında ne kadar kötü şartlarda yetiştiğini ve fırsat verilebilse, iyi ailelerde yetişseler topluma ne kadar mal olabilecek, iyi insanlar olabileceklerini görüyoruz. Ama Türkiye'de genel olarak şu sıkıntıya da bence parmak basıyor. Kanalımızı izleyen insanlara da sormak istediğim bir soru bu. Çoğu yetişkin insanlar, hatta bizden çoğu da büyük insanlar, bir ebeveyn olarak, eğer ebeveynseniz çocuğunuzu iyi yetiştirebildiğinizi düşünüyor musunuz? Ya da bilinçli bir şekilde yetiştirebildiğinizi düşünüyor musunuz bu zamana kadar? Çünkü yabancı işlerde de çok fazla kullanılmaya başladı bu temalar. Çocukların büyütülmesinde eskiden bu kadar
sistematik ve metodik yöntemler yoktu. Çok bilinçli yetiştiremiyordu aileler. Bu yüzden de böyle oluyordu durumu vardı. Bunu da bu dizi bence iyi parmak basıyor. Çünkü hangi görüşten yetiştirirsen yetiştir çocuğu. Görüşün önemli değil ki. Onun bir kendi dünyası var. Onun bir sevilme ihtiyacı var. İhtiyaçlarını sen karşılayabiliyor musun? Yoksa sen proje gibi mi yetiştiriyorsun ya da kendi inançlarına göre mi yetiştiriyorsun? Onu çok güzel anlatmış bence. Ben hangi kızın daha kötü durumda olduğunu bilemiyorum yani şu an. Umarız ileriki yıllarda ortada buluşmak dileği de diyerek kapatalım istiyorum videoyu. Teşekkürler abi. Ben teşekkür ederim. Umarım Kızıl Goncalar daha fazla bu tarz cezalara maruz kalmaz. Ama ben sanırım daha fazla kalacağını düşünüyorum. Dizi umarım çekimlerine devam edebilir bu kadar cezadan sonra. Gold yapıma da kolaylık versin Allah diyelim ve hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.